nyengke-nyengke saq sembahyang, maaf-maaf. Araq tu iliq kiring onos, ampure atur dewek niki, air sperma. Aiq mani, iliq kiring. Ini kan sebenarnya ini fikih, termasuk fikih perempuan. Sehingga bagaimana hukum air sperma itu? Suci atau najis? Ya, laguq ampurayan agung ampure. Sorban samun kadu sembahyang niki, sorban saq tebeli siq kepeng haram, dendeq beripi yaq teterima ibadah siq Allah Subhanahu. Nah, karena begitu sulit solat ini untuk sampai kepada Allah, maka salah satu ikhtiar usaha tiang pelungguh ini ngelining ngelamang ate anget eng empat rukun sembahyang. Mbe saq empat niki? Pertama, ada rukun yang dilakukan oleh hati. Aku puasa besok karena Allah, ndeqn sah niat. Idza kanal imam sari'an fi qiraatihi. Lamun imam niki status jari palin tinorosi. Laguq aneh bin ajaib, saq iliq ebat jalan taoq balen niki, amaqn gagah. Inaqn enges. Enges inaqn niki, amaqn ganteng. Nah, sedangkan saq iliq timuq jalan taoq balen, amaqn bayoq, inaqn keriting, bulat, letak. Iliq deket gedeng, saut juk leleah. Kepeng saut setengkes, bijen beras saut senggem. Mbe yaq demak siq manuk? Menge manuk kene ya. Mbe yaq araq due pedas monyan caren manusie lampaq langan atas titian niki lemaq. Araq manusie saq nunggang, araq manusie saq tetunggang. Liwat langan atas jambat niki. Demen liwat langan atas jambat, araq segolongan manusie, laeq adalah ahlun nujum. Lueq laloq niki mangkin, ahlun nujum niki lueq. Napi kene ahlun nujum? Tukang ramal. Ndeq kanggo tukang ramal niki. Haram tukang ramal. Allah. Sebagian dengan berdalih, "Aku jaq ndeq sembahyang, kembe ndeq kerasi sembahyang." Yoh, berembe tadang dirasi sembahyang? Aku ndeq kerasi sembahyang, kembe uiq bulan saq uiq pacung sembahyang, lime telang samping. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Inna man hafadha 'ala shalawatil maktubati akramahullahu ta'ala bi khamsi karamatin, yarfa'u anhu dhaiqal 'ish wa 'adzabul qabri wa yu'tihi kitabahu biyaminih wa yamurru 'ala sirati kal barqil khatifi ويدخل الجنة بغير حساب، أو كما قال، أما بعد. Hadratal mukarramin, dani-dani para alim, para ulama, para kiai, para penghulu saq dewek hormati, wabil khusus ketua atau pembina daripada TPQ Hidayatul Quran Dusun Nyanggi, saq dewek hormati, takzimi, muliakan, dani-dani para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, para pengelingsir, para sesepuh, para kiai penghulu, niniq mamiq, sanak bije, hadirin wal hadirat, sami jamaah rahimakumullah. Inggih, pertame, ndawek ngiring rage sami ngaturan kalimat syukur kuli arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun icanan rage awak tiang pelungguh sareng sami, mulai dari nikmat sehat, nikmat sempat, sehingga alhamdulillah wa syukurillah, iliq kebian jelo mangkin tiang pelungguh sareng sami polih rauh hadir, polih melinggih, polih bepanggih, mencondok bedait dalam keadaan sehat wal afiat. Mawinan niki nyandang patut rage sami baos ucap kalimat syukur dengan ucapan alhamdulillahi rabbil. Bapak Ibu hadirin shaimin shaimat rahimakumullah, inggih, iliq kebian jelo mangkin tadi sudah dipaparkan, sudah disebutkan tema judul pengajian iliq kebian mangkin. Napi tema yang diangkat khusus di sore mangkin niki adalah salat dan pengaruhnya di dalam kehidupan. Sembahyang niki luar biasa. Khusus liq bulan Ramadan, araq sopoq ibadah sunat liq bulan Ramadan niki teparan aran salat tarawih. Salat tarawih sampun tegaweq niki, Bapak Ibu, keluwiqn araq 20 rakaat. 20 rakaat. Nah, iliq dalem pelaksanaan salat tarawih saq 20 rakaat, araq due rakaat saq dikan tau kalahan isiq sembahyang tarawih. Belian pahalen salat sunat due rakaat ketimbang 20 rakaat sembahyang tarawih sampun tegaweq. Embe niki, Bapak Ibu? Dua rakaat ba'diyah Isya. Due rakaat salat sunat ba'diyah Isya. Tiang pelungguh sareng sami demet selesai salam salat Isya, langsung tengadeg nganjeng pasang niat, usalli sunnatar rak'ataini ba'diyatal Isya lillahi ta'ala. Aku sembahyang dua rakaat sunat ba'diyah Isya karena Allah Ta'ala, belian pahale ketimbang miaq sembahyang tarawih saq 20 rakaat. Nah, laguq kadang-kadang masyarakat jamaah ndiqn paham. Daripade niaq sembahyang sunat ba'diyah Isya saq due rakaat, saraqan yaq betelusur ngantih imam due rakaat. Saraqan yaq momot. Saraqan yaq betelusur, bareh niaq bareng-bareng sembahyang tarawih. Padahal anden tiaq pade wikan, dua rakaat ba'diyah Isya, belian pahale daripade 10 kali yaq nggaweq sembahyang sunat tarawih. Nah, niki sembahyang. Sembahyang niki sudah jelas. Napi base Nabi, "Inna sholata tanha anil fahsya wal munkar." Salat itu mampu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Nah, bekas salat, ye teparan aran makom makrifat iliq sembahyang. Pade maraq ibadah-ibadah saq lain niki kan bedoen bekas doang. Puase. Napi tujuan puase? La'allakum tattaqun. Kadim jari dengan saq bertakwa. Zikir. Napi tujuan zikir? Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Menenangkan hati. Tujuan zikir. Ibadah-ibadah sampun tenggaweq niki bedoen tujuan doang, sama dengan salat. Salat itu punya tujuan. Mauq hasil daripada salat, Selame solah bagus pelaksanaan sembahyang samo tenggaweq. Nah, ampuraya. Sembahyang niki samo tenggaweq, Bapak Ibu, jelas basen ulama, ape jaq kenen sembahyang? Napi kenen sembahyang? Sembahyang niki lamun menurut ulama fikih secara lughah atau bahasa, doa. Salat adalah doa. Nah, lamun menurut ilmu syariat, salat itu adalah aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbiri wa mukhtatamatun bit taslim biniyatin makhsusatin. Sembahyang niki adalah aqwal, ucapan unikane. Wa af'al, pegawean awak. Saq tebukaq isiq takbiratul ihram, kemudian ditutup dengan salam, biniyatin makhsusatin, dengan niat yang tertentu. Dari sini tiang pelungguh sareng sami dapat mengambil kesimpulan, salat samo tenggaweq niki ada beberapa rukunnya. Rukun leq dalem sembahyang maraq atur dane-dane tuan guru saq sebengan, kebetulan itu tema pada sore hari ini, araq empat. Salam. Araq empat rukun sembahyang. Embe saq empat niki? Pertama, ada rukun yang dilakukan oleh hati. Teparan aran rukun qalbi. Yang kedua, ada rukun yang dilakukan oleh ucapan, namanya rukun qauli. Yang ketiga, ada rukun yang dilakukan oleh pegawean awak, namanya rukun fi'li. Yang keempat, araq rukun saq teparan aran rukun maknawi, yaitu tertib empat. Rukun ati, rukun biwih, rukun awak, rukun maknawi. Sama dengan puasa. Puase niki araq rukun saq tegaweq isiq ati. Napi? Niat. Apik-apik dalem niat. Ndeqne sah niat pelungguh mibuq, ampuraya. Anden wiq bian taoq berniat. Napi base leq dalem niat? Aku puase lemaq aru karena Allah. Ndeqne sah niat. Aku puasa besok karena Allah, ndeqne sah niat. Saya puasa besok pagi karena Allah, ndeqne sah niat. Lamun niat ndeqne sah, puase masih ndeqne sah. Lamun ie unin niat, aku puase lemaq aru karena Allah, ndeqne sah. Saya puasa besok pagi karena Allah pun ndeqne sah. Napi? Karena di dalam niat dengan gaweq puase wajib, khususnya puasa Ramadan, wajib mentakyinkan di dalam niat seperti lafaz Ramadan. Aku puase lemaq aru bulan Ramadan. Wajib kene Ramadan niki, wajib. Lamun araq dengan berniat puase Ramadan, enggaq base leq dalem niat, aku puase lemaq aru karena Allah, maka niatnya tidak sah. Lamun niat ndeqne sah, puase masih ndeqne sah. Wajib nyebut Ramadan. Sama di dalam salat. Lamun araq dengan sembahyang, berembe-rembe kepacum sembahyang, lamun ndeq sebut sembahyang napi mum gaweq, ndeqne sah. Kan saq wajib araq dalem niat sembahyang wajib kan telu. Pertame, lamun menurut ulama dalam kitab dengan toaq laeq, kitab perukunan. Telu. Qasad, ta'rud, ta'yin. Nah, enggaq saq telu niki. Napi qasad? Qasad niki leq dalem atit saq kene, aku sembahyang. Sajaqku sembahyang, sengajengku sembahyang, sediahku sembahyang, aku salat. Nah, ie aran qasad. Wajib niki. Saq kedue adalah ta'rud atau fardiyah. Oh, ini di dalam kitab. Napi kenen ta'rud atau fardiyah? Menyebutkan fardu. Lamun zohor, sebut fardu. Lamun asar, sebut fardu. Lamun magrib, sebut fardu. Isya, sebut fardu. Subuh, sebut fardu. Saq ketelun, saq wajib leq dalem niat sembahyang wajib saq ketelun adalah ta'yin, menentukan salat napi saq mum gaweq. Andena asar, sebut asar. Zohor, sebut zohor. Saq wajib leq dalem niat sembahyang fardu araq telu, embe? Aku sembahyang fardu zohor. Enggaq. Aku sembahyang fardu asar. Enggak. Aku sembahyang fardu isya. Aku sembahyang fardu maghrib. Aku sembahyang fardu subuh. Enggak. Lamun saq kene due rekaat, telu rekaat, empat rekaat menghadap kiblat, tunai karena Allah, fahukmuhu mustahabbun ay sunnatun. Itu hukumnya sunat. Dakaq ndiq sebut dalam niat kanggo. Enggak base meleq dalam niat, aku sembahyang fardu zohor. Selesai, cukup, boleh. Sudah sah hukumnya. Karena menyebutkan dua rakaat, tiga rakaat, empat rakaat, menghadap kiblat, itu hukumnya sunnah. Dakaq ndiq ngucap maraq niki dalam takbir kanggo. Paham, Ibu? Amun tuah paham, napi bahas malik cukup wah. Nah, niki pertama. Nah, sehingga mangkin di Ramadan niki banyak kasus. Banyak kasus yang terjadi. Ada sebagian masyarakat bertanya, pertama, nunasan Ustaz, araq dengan nyengken sembahyang iliq masjid. Tiang saq dateng terlambat ndiq ketaoq sembahyang napi jage mun gaweq. Isiq dengan niki leq julu. Muq tiang milung kejari makmum leq muri. Tiang berniat sembahyang Isya. Ternyate demeng kesalam, imam saq iliq julu nyengken sembahyang sunat. Tiang jari makmum nyengken gaweq sembahyang Isya, imam saq iliq julu nyengken gaweq sembahyang sunat. Saq jari pengenuanan, boleh atau tidak orang solat fardu berimam kepada orang yang solat sunat. Niki saq pertame. Saq kedue, saq kedue niki. Napi saq kedue? Anu ya Ustaz, imam kesiaq Valentino Rossi. Pecat lalu. Waladhdallin, ahad. Allahu Akbar. Sebecat tan jari imam sembahyang terawih. Nah, muq mangkin tiang setiap sembahyang terawih, lamun nie jari imam, ndiq niniq bau tutuq isiq bace Petihe. Aruan turun rukuq. Tiang mangkin yaq ngotot nutuqan Petihe, kan side berjamaah. Laguq Petihe ndiq niniq tutuq. Becat lalu care bace ayat. Nah, muq berembe solusi? Due berarti. Pertama, boleh atau tidak orang yang solat wajib bermakmum atau berimam kepada orang yang sedang melakukan solat sunat. Nah, lamun araq dengan sembahyang wajib berimam atau nurut iliq dengan saq sembahyang sunat, basen ulama itu hukumnya adalah boleh. Kanggo. Wa yajuzu ayya'tammal muftaridu bil mutanaffili. Ibase. Niki khusus golongan madhab Syafi'i. Nah, lamun imam saq lain araq masih kene ndiq kanggo. Laguq mangkin tiang pelungguh mayoritas madhab Syafi'i. Wa yajuzu, dan boleh. Apa yang boleh? Ayya'tammal muftaridu, mengikutinya atau bermakmumnya orang yang solat wajib, bil mutanaffili, kepada orang yang sedang melakukan solat sunat. Kanggo dengan saq sembahyang wajib jari makmum iliq imam saq kenyengken sembahyang sunat. Masih tiaq ketuan, imam antaq mulai sembahyang. Ndot julu imam, sembahyang ape gaweq imam? Laguq imam wah bemulai. Kan side sembahyang. Boleh, itu hukumnya boleh. Niki saq pertame. Saq kedue, basen ulama, lamun pade khawatir ndeq niniq bau tutuq Petihe kenyengkem gaweq sembahyang, khususnya karena seorang imam itu terlalu cepat caranya dia membaca ayat. Di dalam kitab Syarah Yaqutun Nafis dikatakan, "Wa yanbaghi lil ma'mumi ay yaqra'al Fatihah ma'a imamihi hala qiraatihi laha fi thalathi halatin." Wa yanbaghi, dan boleh, Lil ma'mumi, bagi seorang makmum, ay yaqra'al Fatihah, olehnya membaca suratul Fatihah, ma'a imamihi, barengan baca Fatihah dait imam. Demen aran Allahu Akbar, basen imam, langsung, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin." Pelungguh saq jari makmum, baca noh Fatihah tu. Dendeq baca laun, demen baca ayat imam dendeq. Kanggo. Wa yambagi, dan boleh, lil ma'mumi, bagi seorang makmum, ay yaqra'al Fatihah, membaca suratul Fatihah, ma'a imamihi, bersamaan dengan bacaan imam, hala qiraatihi laha fi thalathi halatin. Telu perkara taoqn kanggo makmum niki bareng baca Fatihah kanca imam. Satu di antaranya adalah idza kanal imam sari'an fi qiraatihi. Lamun imam niki status jari palin tinorosi. Jelap laloq caren baca surat. Lamun ngebut laloq imam, baun makmum niki bareng baca Fatihah dait imam. Paham? Nah, dua berarti niki kan? Kanggon bermakmum juk imam yang solat sunat. Yang kedua, boleh, napi aran niki, kanggo baca Fatihah berbarengan kanca imam, lamun imam niki becat laloq caren baca Fatihah. Tulak juk sembahyang. Sembahyang maraq atur saq baruq araq empat rukun. Rukun ati, yaitu niat, sama dengan Ramadan. Ramadan araq rukun tegaweq siq ati, yaitu niat. Dendeq empahan niat niki. Dendeq ngempahan niat. Tecerita ke tiang laeq siq gurung ke Bapak Ibu, nyengke kengaji kitab tafsir Rawaiul Bayan. Khasyiah daripada kitab tafsir Ahkam. Napi basen gurung ke niki, araq sopoq dengan mun sepelean niat. Dikan saq gumanaq laloq niat niki. Nah, akhir dengan niki, ie betetangge. Maraq jalan niki luah, araq iliq bat jalan taoq balen, araq iliq timuq jalan. Nah, laguq aneh bin ajaib, saq iliq bat jalan taoq balen niki, amaqn gagah. Inaqn enges. Enges inaqn niki, amaqn ganteng. Nah, sedangkan saq iliq timuq jalan taoq balen, amaqn bayoq, inaqn keriting, bulat, letak, bayoq seninaqn. Laguq aneh bin ajaibnya, anakn solah. Anakn bayoq, solah inaqn, solah amaqn, anakn bayoq. Tetangge niki amaqn bayoq, inaqn bayoq, anakn solah. Nah, saq solah dengan toaqn penasaran. Berembe resepne ni? Ya ampun, saq tetangge semamen kelengin, seninen kelengin, anakn solah. An lalu ketuan din semel. Ngusul juk sopoq kiai, care tiang pelungguh tuan guru. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napi araq?" Basen tuan guru. "Ya kusul." "Napi musul?" "Tiang tuan guru kegagah. Seninaq enges, solah, rebonding malik. Putiq solah. Terus, laguq anak, ye bayoq tuan guru." "Mun napi am ketuan?" "Tetangge keniki amaqn lengi, inaqn lengi, anakn solah. Muq tunas napi penyebab?" Napi basen tuan guru? "Sanganu, ndeq berniat mandiq junub," basen tuan guru. "Lah, mase tiang ndeq berniat mandiq junub?" "Coba silaq," basen tuan guru. "Napi niat dengan mandiq junub?" Basen tuan guru. "Oh, dendeq ngetes meno tuan guru. Tiang ndeq semel tetes." "Angkaq tao atau ndeq?" "Tao. Tiang sarjana pendidikan Islam. Mu masih kan ndeq tao. Aneh apa niat dengan mandiq junub?" "Dendeq girang ngetes. Tiang ndeq semel tetes." "Silaq wah aneh apa niat mandiq junub?" "Ndeq kesemel." "Aneh be aneh." "Oh, nggih aneh tuan guru. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma ghodin an adai fardi syahri Ramadan." Mun empahan niat. Ternyata jari niat mandi wajib, niat dengan makan sah. No, apik-apik, Ibu. Apa niat mandi wajib? Ha? Apa niat mandi wajib? Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardhan lillahi ta'ala. Dendeq beniat maraq dengan toaq laeq. Dengan toaq laeq niki ajaq-ajaq niat. Napi unin niat mandi junub dengan toaq laeq? Kembang bunut, kembang waru, bejunub aru-aru. Salaq, ndeqn wah ngaji niki. Iye ampun ngaji. Masa maq bejunub aru-aru. Nah, dendeq empahan niat. Apik-apik eleq dalem niat. Solat punya niat. Niatnya saq wajib eleq dalem niat araq telu. Lamum sembahyang mesaq. Qasad, ta'rud, ta'yin, mesaq niki. Atau sembahyang sudang. Lamum status menjari makmum. Nah, jadi makmum mangkin. Kalau orang itu sebagai makmum, bagaimana? Kalau dia statusnya sebagai makmum, maka wajib menambah yang tiga tadi dengan satu perkara, yaitu iqtidaul imam. Wajib berniat turut imam. Mbe saq kayun silaq, araq telu disebut siq ulama. Pertama, aku sembahyang fardu magrib turut imam. Kanggo. Saq kedue, aku sembahyang fardu magrib berjamaah. Kanggo. Saq ketelun, aku sembahyang fardu magrib jaring ke makmum. Kanggo. Nah, mbe saq milih. Turut imam, jaring ke makmum, berjamaah, kanggo. Saq ndeq kanggo adalah nyebut aran imam. Nah, ndeq kanggo sebut aran imam. Parap salamu salaq. Sanak tiang Ustaz Jamil. Nyengke laluq tiang mentelah sembahyang tarawih leq Masjid Pelungguh. Pelungguh menjadi makmum langsung. Tiang jari imam sembahyang tarawih, jari imam sembahyang Isya. Usalli fardhal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar, aku sembahyang fardu Isya turut Imam Jumawan karena Allah. Allahu Akbar. Memakan Ustaz Jamil jari imam. Ah, side sembahyang niki jai. Lamun salaq ndeq mpaye sebut aran imam. Kenapa ini perlu dipelajari? Karena tadi mengusung tema. Apa temanya? Solat dan pengaruhnya dalam kehidupan. Ndeq ya ini beronos. Nah, lamun bahasa niki kan? Beronos. Beronos. Lamun bahasa Batu Jangkih, ndeq ya ini berones. Hah. Ndeq ya ini berones, ndeq ya ini berbekas solat itu, lamun ndeq ketaoq berembe care tegawe. Mangkin Nabi, base Nabi, "La yadkhulal jannata ahadukum bi amalih." Ndeq miaq tame surge ande miaq belonten kadu amal doang. Ndeq. Ndeq miaq tame surge ande miaq belonten kadu sembahyang doang. Ndeq. Kembeq? Sulit laluq ya mauq surge ande yaq kadu sembahyang. Sembahyang saq solah, sembahyang yang disertai dengan khusyuk. Materi taun saq bejulu, bagaimana materinya? Kiat-kiat khusyuk dalam solat. Nah, lamun mangkin pengaruh solat dalam kehidupan. Nah, sehingga sembahyang niki lamun ndeq khusyuk kan tidak diterima. Tetapi sulit dan santer siq sengken khusyuk luar biasa. Sai tao khusyuk? Sulit, sulit. Laguq berajah. Nah, sehingga ande miaq belonten kadu sembahyang, belum tentu miaq tebeng surge. Kembeq? Ndeq tao khusyuk dalam sembahyang. Usalli fardal asri arba'a rakaatin lillahi ta'ala. Berajah khusyuk aku sembahyang fardu asar empat rakaat karena Allah. Allahu Akbar. Sayur, sayur. Unin dagang sayur. Oh iya, ndeq kuah beli sayur. Berarti sayur lain niat. Allahu Akbar. Lemaq aru sai ngisi pengajian di TPQ ya. Nah, berarti sulit. Khusyuk itu sulit. Nah, karena kesulitan di dalam khusyuk, kiat-kiat yang diajarkan oleh ulama, satu di antaranya adalah memahami bacaan, arti dari bacaan yang ada di dalam solat. Lamun taoq kenen bacaan saq mut ucap, bisa tertunduk ini pikiran. Pikir ini, ini fokus, atit ini fokus, lamun taon arti. Mulai eleq takbir doang. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Saq lainan ye keciq doang selapuqan. Saq lainan ye kodeq doang, saq lainan ye kecil doang. Maha Besar itu adalah Allah. Laguq berembe tu taq tau ini, napi aran niki ketaoq artin, kalimat doang salaq. Usalli fardal jum'ati rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Allah. Awas salaq. Belo laloq hamzah neleq dalem lafaz wah salaq. Atau sebalik, mun pekonteq, Allahu Akbar. Salaq. Ngamin doang, salaq. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Salaq. Atau mun pebeloqan, amin. Salaq. Mbe amin saq kenaq, belo tunggak, belo putun. Amin. Bimakna istajib du'aana ya Allah. Kabulan gamaq ya Allah. Lamun belo tunggak, belo putun. Nah, sehingga leq dalem sembahyang, pengaruh yang terdapat di dalam salat itu besar selama kita selaku umat manusia, umat Islam, betul-betul mampu memanage bagaimana manajemen di dalam pelaksanaan salat. Selapuq bedoe manajemen. Hidup ini akan teratur dan terarah kalau hidup didasari dengan manajemen. Apa itu manajemen? Satu cara, mekanisme, care tenggaweq berembe. Salat punya manajemen. Puasa punya cara. Hidup juga punya cara. Kalau hidup semau-maunya hidup, bahaya. Lamun irup semilih-milih, ndeq bedoe care. Cara yang mengatur di dalam kehidupan itu tidak terlepas dari hukum agama. Salat juga seperti itu. Makanya kalau salat itu diatur dengan manajemen, maka embrio orang yang menganggap salat itu tidak berbekas, itu adalah sebuah kebohongan yang besar. Kalau salat itu betul-betul dilakukan dengan cara yang tepat. Yang pertama, salat itu kan bekasnya adalah mencegah perbuatan keji dan mungkar. Salat niki lamun muah gaweq sembahyang, pegawean keji, pegawean mungkar, engkah mele gaweq. Laguq kembe, realita dan fakta yang terjadi di lapangan adalah nanen selesai salam, mulain gelut batur. Nanen selesai salam, mulain gaweq perbuatan maksiat. Lalu di mana bekas salat? Berarti Nabi itu bohong. Kalau Nabi mengatakan salat mencegah perbuatan keji dan mungkar, berogong Nabi. Lamun dengan niki nanen salam, langsung gaweq perbuatan keji dan mungkar, Nabi tidak berbohong. Itu betul. Akan tetapi yang salah, mana yang salah? Yang salah bukan Nabi yang mengatakan hadis tadi, yang salah bukan salat, yang salah adalah cara melakukan salat. Cara ni salah. Salat niki kan ampurayang. Kalau kita tinjau dalam dunia ilmu tasawuf, lamun basen keren mangkin adalah dunia ilmu tariqah. Salat niki sudah mencakup tiga tahapan di dalam tingkatan perbuatan amal. Yang paling rendah itu syariat, yang nomor dua itu tarekat, yang nomor tiga itu hakikat. Selapuq saq telu niki araq bekas ni dalam salat. Termasuk saq keempat, makrifat. Syariat, tarekat, hakikat, makrifat, itu ada dalam salat. Mbe contoh niki, Bapak Ibu? Salatnya disebut sebagai syariat. Care nggaweq sembahyang, ye aran tarekat. Idap rasen saq nggaweq sembahyang aran hakikat, bekas onos, bekas ones dari sembahyang, ye teparan aran makrifat. Ndeq yaq iniq tau naon idap sembahyang, lamun ndeq nggaweq iliq syariat. Ndeq yaq ketaoq bagaimana bekas solat, lamun ndeq naraq solat samut nggaweq, sama dengan makanan. Mangkin pelungguh beketuan. Tadi berembe rasen kupi, basen pelungguh. Tiang ndak bisa menjawab. Kenapa? Ndeq naraq kupi leq julung. Pun anden ye araq, tetep ndeq tao jawab. Kembe? Ndeq kanggo rasaan. Bulan puase. Sama dengan solat. Berembe rasen sembahyang tadi, ndeq yaq tao jawab. Lamun ke tiang saq teketuan ndeq kuah nggaweq sembahyang. Makanya solat ini adalah kebutuhan pokok di dalam irup tiang pelungguh. Dalam hadis Nabi bebase, "Inna man hafidha ala shalawatil maktubati." Sai-sai dengan saq pelihara sembahyang saq lime waktu, akramahullahu ta'ala bi khamsi karomatin, yaq tetican lime kemuliaan siq Allah. Laguq araq nyelentuk sekeq jamaah. Jamaah iliq niki, mbe laeq niki, tiang lupaq tiang. Juring badeq limbe jage taun. Nunasang. Anden kenyengke saq sembahyang, maaf-maaf. Araq tu iliq kiring onos. Ampure atur dewek niki, air sperma. Aiq mani. Iliq kiring. Ini kan sebenarnya ini fikih, fikih termasuk fikih perempuan, lentang. Sampun wit niki kan? Iya bahas dong Guru Abdurrahman. Nah, materinya adalah fikih, fikih nisa, masalah haid, termasuk itu semua. Nah, sehingga bagaimana hukum air sperma itu? Suci atau najis? Ya suci. Suci air sperma niki suci. Anden yaq araq entan yaq bakat kiring kelambi tiang pelungguh siq aiq sperma, air mani, berarti itu tetap hukumnya adalah suci, karena air sperma itu hukumnya suci. Araq naperan niki referensin ulama iliq dalam sebagian kitab taun tejelasan, Bapak Ibu, hukmul maniyu minal hayawanat wa hukmul baydi. Hukum spermanya manusia dan spermanya binatang. Aiq manin meong, aiq manin tikus, aiq manin manuk, aiq manin manusia. Nah, manusia niki hukumnya suci. Air spermanya suci. Bahkan laeq Nabi sampun bebase dalam riwayat hadis Siti Aisyah, "Innaha kanat tahukkul mani min thaubi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, thumma yusalli fih." Nabi laeq araq bekas aiq mani leq kiring. Sekedar gosok-gosok kadu kungkun. Nah, niki. Lamun tegosok kadu kungkun kan ndeq bau telang. Tetep bekas niki masih. Demen wah gosok maraq niki siq Nabi, kemudian Nabi solat menggunakan baju kiring saq bakat siq mani niki. Berarti niki menandakan dalil bahwa air mani hukumnya suci. Baun tejauq sembahyang. Lamun araq onos nileq kiring laguq niki. Laguq wajib mandi lamun wah sugul aiq mani. Nah, laguq mangkin sama dengan binatang. Binatang bagaimana? Basen ulama, "Fatahirun min jami'il hayawanat illal kalba wal khinzir wa far'u ahadihima." Selapuq binatang niki hukum aiq manin suci. Selapuq suci. Kecuali apa? Illal kalba, kecuali anjing, wal khinzir, dan babi, wa far'u ahadihima, atau anak dari keduanya itu. Berarti lamun selainan siq anjing, selainan siq babi, hukum spermanya adalah suci. Nah, sama tiang pelungguh sareng sami, lamun tenggaweq sembahyang, awak niki tidak hanya suci dari perkara seperti tadi, tetapi suci juga dari perkara batin menurut ulama tasawuf. Araq sebagian hukum, Bapak Ibu, aran hukum naperan niki haram. Haram niki kan araq due. Haramun lizati, haram karena bentuk zatnya, wa haramun li ghairi zati. Haram karena bukan karena zatnya, tetapi haram sin saq care tebait lain. Contoh nembe? Daging bangke, daging babi, daging anjing, niki sudah haram. Karena zatnya sudah haram. Nah, laguq mangkin araq saq suci laguq care tebait, ia haram, maka menjadi haram. Daging sapi, daging sapi niki haram. Daging manuk haram. Pentol haram. Gorengan haram. Pentol saq berembe haram, pentol saq tetelet. Nah, tetelet. Tepaling. Nah, lamun tepaling haram. Nah, manuk, daging ayam haram lamun tepaling. Nah, iye teparan aran haram bukan karena zatnya, laguq care tebait. Maraq atur saq laeq, maling kepeng semame nah. Sai masih menget? Sai girang maling kepeng semame ni ya? Oh, main-main doang. Saq girang maling kepeng semame, Ibu? Hah? Ka girang meno nggih? Araq girang maling kepeng semame? Parang jarak girang. Ngendeng maaf bagus banget. Nah, nggih. Nah, itulah sembahyang ya seperti itu. Suci, jasadnya suci, pakaian samun kadu suci. Bahkan dalam kitab tasawuf dikatakan berembe-rembe kebersih pakaian mun kadu sembahyang manusia. Berembe-rembe kebaru pakaian, berembe-rembe kebersih pakaian. Laguq demen aran sembahyang, Allahu Akbar, bersih awaken, iliq perkare najis. Laguq ampurayan agung ampure, sorban samun kadu sembahyang niki, sorban saq tebeli siq kepeng haram, dendeq beripi yaq teterima ibadah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu ya, patukan dengan mati. Tiang lamun 10 leq betukaq, 10 mauq kembang koma. Araq rue ente anu ni tangge, bedoe be ustaz, ade lueq dengan mati. Wah, bahaye doh. Ngayu, ye patukan lamun base Batu Jangkik ni, dengan mati tepatuk siq kembang koma, kiring, macam-macam lah maq niki ya. Sense. Nah, ape ni kentah baruq tiang terus niki? Ah, lamun sembahyang. Lamun sembahyang mangkin suci kelambit iliq kotoran, suci iliq hadas, laguq nyengket sembahyang, sorban, kiring, songkoq, jilbab samut kadu, sorban, kiring, songkoq, jilbab saq tebeli siq kepeng haram, solatnya juga tidak diterima. Berembe tunaq ini berbekas, tidak ada bekas di dalam kehidupan sehari-hari. Dakam saq pacu sembahyang. Nah, karena begitu sulit solat ini untuk sampai kepada Allah, maka salah satu ikhtiar usaha tiang pelungguh ini ngelining ngelamang ate anget enget selainan siq Allah, bareh lamun selesai sembahyang, dendeq lupaq bace istighfar. Napi kenen istighfar seuwahan sembahyang? Ye caret guguran dose saq eling juk selainan siq Deside Allah leq dalem sembahyang. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Apalagi mampu membaca Sayyidul Istighfar pituq kali selesai sembahyang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi, faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Laguq mangkin tiang pelungguh sareng sami goyon yaq istighfar saq baruq. Goyon yaq astaghfirullah, saq girang tengucap, saq edaq pahale. Mbe wah melumbar side baruq? Kan wah tengaji leq TPQ Hidayatul Quran. Astaga, lupa. Astaga. Edaq pahale lamun astaga. Lamun lanjutan astaghfirullah, lupa, mauq pahale. Laguq sekedar astaga, edaq pahale. Apalagi yaq turut akhlak Nabi sejelo semalam 1000 kali istighfar. Malik nginding maap juk Allah, tiang pelungguh pire laluq tat bace istighfar, nginding maap ndeq semel, nginding maap ndeq tuah, istighfar salaq. Napi unin istighfar? Astagfirullah. Astagfirullah unin istighfar. Mau berembe tu taq temaapan siq Allah. Makanya akhlak yang dicontohkan oleh Nabi, kalau kita mereview kembali, kita menengok kembali catatan sejarah, malam tanggal 27 bulan Rajab, Nabi bepanggih kance Deside Allah, bedait kance Allah, fasajada Rasulullah, sujud langsung Nabi. Demen wah sujud, ndeq mele ngangkat otak siq Nabi. Demen ndeq ngangkat otak, bemanik Allah, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak." Eh Muhammad, angkat otak, manik Allah. Mun angkat otak siq Nabi. Napi manik Allah, "Ya Muhammad, sal Muhammad, ngendeng Muhammad, ape melem?" Ya kebim doang. Aku ni Allah, aku raja di dalam segala raja. Aku yang menguasai seluruh alam semesta. Ape melem ya kebim Muhammad. Lamun mele emas Muhammad, bareh demen mantuk Muhammad 70 kali gunung Uhud, saya rubah menjadi emas. Lamun mele kepeng Muhammad, 70 kali tanah Mekah, saya akan penuhi dengan uang. Lamun mele jabatan Muhammad, tinggangan malik jabatan kamu dait Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Mu ape meleq Muhammad? Napi base Nabi? Ya Allah, edaq meleq napi-napi Allah. Enggak meleq ya Allah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Saq pertame ni ya Allah, Rabbighfirli, ampunan dose. Allah kancen bedait Allah. Pelungguh ape mele? Ibu, ya manik Allah minsan. Ape meleq, Ibu? Ya kebim doang, manik Allah. Ape meleq? Kepeng. Nah. Kepeng, kepeng, kepeng. Meres kepeng niki. Kepeng meres nggih. Maraq basen Ustad Baok Selai. Sampun ke tiang izin leq beliau, "Ustad, bau kiaq nyampean, unim saq nyampean niki, sampean wah hari basen." Ndeq magedek, ndeq. Berarti niki ndeq gibah, ndeq naq gedek beliau. Lamun naq gedek beliau tu gibah, batal pahale puase ke tiang. Nah, laguq niki beliau sampun memperbolehkan tiang. Napi basen beliau? Kepeng ngubah dengan gedek jari senyum. Ni basen beliau niki. Mun ngetes isiq beliau, Ibu, mun ngetes. Mbe jage wah lumbar ngaji uleq tengaq malam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Basen seninaq. "Waalaikumsalam." Kedalem taoq suare. "Mae, gamaq ariq kemelet kemangan," basen. "Kelapah ke, ngantok kemacem." "Araq amplop ke baruq," basen. Base batu raap ndeq taon basen tiang. "Araq mauq amplop baruq teselawat ke. Ya gorengan teloq kaq unine." Soroq kepeng gorengan teloq. Taon ngubah saq dengan ngantok jari cigah kepeng. Taon ngubah dengan sili jari senyum kepeng. Taon ngubah dengan saq ndeq demen jari demen isiq ke, milih kepeng. Milih. Manuk baruq ndeq kanggo kepeng. Lamun ndeq sadu, Ibu, uleq mangkin tengkes kepeng pengajin 100 maraq tisu niki. Pesupuq. Dedemak anuq sekeq napi aran niki, bijen beras. Wikan aran bijen beras? Mutu. Oh, iya, bijen beras. Kan niki kecik-kecik niki bijen beras niki. Nah, genggam bijen beras senggam, demak kepeng sebantel, tukul iliq deket gedeng, saut juk leleah. Kepeng saut setengkes, bijen beras saut senggam. Mbian demak siq manuk? Menge manuk kenia. Mbian demak siq manuk? Mutu. Kembe nampun demak mutu, manuk edaq piki. Ande naq mikir manuk, japaq niaq demak mutu, kepeng bai 100 jute. Muq ie sinaq beli bijen beras 100 jute, bijen beras senyanggi. Ah, iya ran. Senyanggi mauq siq 100 jute. Laguq ndeq naraq akal. Makanya di dalam kehidupan ini yang menjadi nilai tiang pelungguh, Bukan harta benda, bukan doe karaq, tetapi ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq baruq base Nabi, sai-sai dengan peliharaq sembahyang saq lime waktu yaq tican kemuliaan, satu di antaranya, "Wa yamurru 'alas sirati kal barqil khatib." Hikmah dengan saq istiqomah jagaq sembahyang, demen liwat langan atas jambat titian sirat lemaq, kal barqil khatib, ndeqn bine maraq kisap saq nyamber, isiq becat liwat langan atas titian siratal mustaqim. Lamun solah tan jagaq sembahyang. Araq malik basen ulama dalam Kitabur Ruh, araq due pedas monyan caren manusie lampaq langan atas titian niki lemaq. Araq manusie saq nunggang, araq manusie saq tetunggang. Liwat langan atas jambat niki. Demen liwat langan atas jambat, araq segolongan manusie, ie tetunggang, araq segolongan manusie, ie nenunggang. Mbe mele Bapak? Nunggang atau tetunggang? Nunggang. Ibu? Nunggang. Dendeq mikir-mikir selainah, nggih. Nunggang atau tetunggang? Nunggang. Nah, pelungguh mele nunggang, Bapak mele nunggang. Lamun pade-pade mele nunggang, berembe care? Amalkan basen ulama, dengan saq nunggang adalah satu, orang yang pernah ikut andil membangun baitun min buyutillah, orang yang ikut membangun masjid. Sai dengan berinfak sedekah untuk pembangunan masjid, ie yaq nunggang lemaq jari linggihan liwat sampe tame sur. Makanya pahale paling beleq lemaq dalem kubur nyalen paling terangan pahale sedekah. Pahale sedekah paling terang. Ye ampun dengan mate niki bejanjam selapuqan, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas sholihin." Ya Allah, andeng keq bau irup kari seberaq leq nyanggi leq baun dunie, ebik seberaq doang ya Allah, anden yaq bau ya Allah, ndeq keq lalo gaweq ibadah-ibadah saq lain, sekeq yaq gaweq ya Allah. Fa assaddaqa, ak besedekah. Ak nolong pembangunan TPQ Hidayatul Quran, yaq nolong pembangunan masjid, yaq nolong pembangunan majelis taklim, peliq lalo cahayen amal sedekah di dalam kubur. 50 siq besedekah, maraq cahayen dilah Philip dalam kubur. 25 siq besedekah, maraq cahayen dilah neon biase dalam kubur. 10 siq besedekah, maraq cahayen lilin dalam kubur. 2000 siq besedekah, cahayen percik. Laguq badeq enggan-enggan lueq leq kotak amal 2000. Percik doang mauq leman. Sekali ndeq percik, ndeq bau tiup siq angin, bes mati. Ah, berapapun, an 2000, an 1000 ndak jadi masalah selama tulus ikhlas karena dakan 2000, tetapi ikhlas, laguq segeran 2000 ndeq maq ikhlas. Kelemoqan terlalu 2000 ndeq naq ikhlas ya. Berapapun tulus ikhlas karena Allah akan menjadi lentera cahaya yang paling terang di dalam kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya niki Bapak Ibu, dengan saq yaq nunggang niki, dengan saq membangun masjid, tempat ibadah, tempat-tempat yang mulia di hadapan Allah. Sai saq tetunggang, edaq mele tetunggang. Aneh, araq mele tetunggang? Nah, dengan saq tetunggang, satu di antaranya adalah as-sahir, tukang seher. As-sahir, tukang sedaq dengan. Ndeqn bau berhasil ruan batur, mun tesedaq. Ndeqn bau sukses ruan dengan, mun tesedaq. Akor luen senine semamen dengan, tindingan oat, begejuh. Ndeqn bau solah ruan irup dengan, mun sedaq. Dengan-dengan saq gaweq seher, sihir batur, dengan saq mun sihir niki, ye yaq jari nunggang epak lemaq liwat langan atas jambatan titian siratal mustaqim. Termasuk basen gurung laeq adalah ahlun nujum. Ah, lueq laloq niki mangkin, ahlun nujum niki lueq. Napi kene ahlun nujum? Tukang ramal. Ndeq kanggo tukang ramal niki. Haram tukang ramal. Kan niki Allah yang, niki ndeq nuning ke tiang. Iye manik Allah dalam Al-Quran, "Kadzdzabal munajjimun." Betul-betul lekak tukang ramal, manik Allah. Tetu-tetu entan lekak, tetu-tetu entan licik tukang ramal, manik Allah. Dakaq saq tetu, tetep lekak, apalagi nie ndeq tetu, dobel lekak jari. Niki tukang ramal. Paling parah, kade sandiq contohan, Bapak Ibu. Di suatu tempat, dengan niki telang sampez. Nah, telang sampez. Ni base Kawu ya, sampez. Lamun base Batu Jait, sampit. Lamun base ke tiang Batu Jangkih, sempis. Lamun base niki? Hah? Sempi. Dengan niki telang sampin. Wan saq telang sampin teboyaq eleq dukun. Sadangan aiq takaq mangkok beli. Tepekulun kembang, tepebacaan mentere macam-macam. Puh. Tongok. Ah, ni peniruan sampi tati base. Nggih, mbe lain toros ruen tie? Ebat ruen lain toros ni. Yok, mbe dalam ketaoq? Monyan be ruen batun telor sampi meni. Napi unin ipin sampi? Anine samping ke tiang, Pak Dukun, batun telor maling kene kunin. Lekak. Ndeq mele kalah. Kadzdzabal munajjimun. Tukang lekak dengan-dengan saq jari peramal. Walau shadaqu, dakaq saq tetu. Nah, sehingga lamun tekayun tiang pelungguh, wa yamurru ala sirat kal barqil khatif, maka istiqomah untuk menjaga solat, khususnya solat yang lima waktu, terlebih lagi dendeq sampai bolong solat tarawih dari malam pertama sampai malam terakhir. Lamun jamaah bini, banyak alasannya. Lamun jamaah laki, kalau tidak ada uzur sakit, uzur musafir dan sebagainya, usahakan jangan sampai solat tarawih terputus. Dakaq ndeq mampu berjamaah leq musola, leq masjid, mane-mane isiq kanden saq mendesak, dakaq saq mesaq gawe ileq bale, pokok ndeq-ndeq petok. Kenapa? Ramadan maraq basen Ustaz saq baruq, taun saq lemaq, yang datang malik. Taun saq malik, yang datang malik Ramadan. Ramadan tetep niaq datang. Laguq saq jari masalah, ite araq atau ndeq Ramadan yang akan datang. Tiang pelungguh masih ada atau tidak? Sekarang kita lihat, Ramadan saq uiq, ie kacet saling rendang lalo ngaji juk TPQ Hidayatul Quran. Ie kacet bareng melinggih ngaji leq TPQ Hidayatul Quran. Ramadan mangkin tempatnya sudah berada di alam pembaringan. Taoqn wah araq ileq alam kubur, dan kita tidak tahu sampai di mana batas umur tiang pelungguh untuk hidup di atas dunia. Mudah-mudahan solat yang kita lakukan menjadi amal kebaikan tiang pelungguh sareng sami, dan mudah-mudahan solat niki betul-betul berbekas kebaikan di dalam kehidupan tiang pelungguh. Amin ya rabbal alamin. Wah jam 5.30. Jam pire engkah? Kan 10 menit? Ah, untuk lebih lanjut, mungkin dari penyampaian dewek ada yang perlu untuk kita diskusikan sedikit, silahkan. Nah, terkait saq mut sampean niki atau materi solat dan pengaruhnya dalam kehidupan. Mungkin ada yang perlu dipertanyakan, pelaksanaan solat, caranya atau bagaimana, ya silahkan. Terkait cara, iye saq paling lueq beda niki tun cara. Cara iye lueq. Lamun niat rata-rata tidak ada beda. Pade doang niat. Lamun bacaan, mustahil. Batur Nyanggi bace Petihe, batur Batu Janggih bace Kuluhu kan ndeq mungkin. Pasti Patihe doang. Nah, tetapi yang beda adalah terkait pelaksanaan cara dia melakukan sholat. Ini yang beda. Sampun dewek matur nih. Ileq jamaah ke tiang leq niki Lendang Ri, toaq. Dia mengusulkan care tuis ileq rukuq saq sampun matur, juluan tuis tungkil ndeq otaken. Tungkil ntaek bejulu. Dan ini bukan hanya di Lendang Ri, di Dusun Nyanggi, tidak menutup kemungkinan banyak yang melakukan seperti itu. Leq Nyanggi niki. Berembe care, nah, niki. Meh, praktik meh. Tabiq julu sudah. Cara yang baik, lamun tures ileq sujud, Allahu Akbar, langsung otak ileq taek pertame turun juk bawaq terus taek. Tetapi orang ini uzur, juluan tuis tungkil ndait otak. Allahu Akbar. Lueq atau ndiq? No kan ndiq napu lendang ngeri doang taoqn lueq. Leq Nyanggi masih lueq dusun Nyanggi. Juluan angkat tungkil ndait otaken. Banyak. Lalu bagaimana? Kalau masalah pelaksanaan daripada sholat, itu yang menjadi acuannya adalah mampu, uzur atau tidak uzurnya. Uzur yang menjadi standar sahnya. Lamun mampu saq paling solah, paling solah. Turun rukuq, turun sujud, paling solah berembe turun sujud? Jejengku pertame. Sami Allah liman hamidah. Allah. Ie kengoneq gaweq siq Nabi laeq 21 taun, jejengku ngentuk tanaq pertame, turun sujud. Hanya beberapa taun, ie ampoq nampak imen bejulu kembeq, isiq saq uzur. Saq pertame paling turun julu kentuk juk tanaq, jejengku. Ie ampoq nampak ime. Laguq karena uzur, nampak imen bejulu. Sami Allah liman hamidah. Allah. Ya kan uzur. Lamun ndeq menu, sakit kingen. Dan itu banyak yang terjadi. Itu terjadi karena faktor kesehatan. Lalu bagaimana? Yang terakhir, berdiri. Jelo, mangkin jelo Rebo. Jelo Senen sawiq tiang ngaji leq Pelambiq. Inaq-inaq beketuan, araq teken maq niki leq santen. Tiang lamun sembahyang, anak, ie beselanggah. Araq niki jari, anak niki. Imam niki bace. Ndeq mampu. Ndeq tao araq niki terus milih lauq isin. Paling ndeq maniki wah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, ini kan pelaksanaannya. Lalu bagaimana? Pertama, di dalam pelaksanaan sholat, kemampuan yang menjadi patokan standar hukum. Berembe saq entan temampu, itu boleh. Laguq paling solah berembe saq basen care tegaweq selama tidak ada uzur dalam kesehatan. Nah, laguq maraq baruq juluan taek tungkil dait otak karena dia uzur, sohat sholatuhu, sah hukum sembahyang. Dakaq saq meno care tegaweq, turun sujud masih imen bejulu, kanggo selama ada faktor uzur di dalam pelaksanaan. Yang tak boleh adalah sengaja. Sembahyang doang, lamun mampu nganjeng, nganjeng. Lamun ndeq mampu nganjeng, tokol. Lamun ndeq mampu tokol, tindoq. Lamun ndeq mampu tindoq, kadu isyarat. Ngunggit-ngunggit tijuq awak atau ngunggit penenteng te doang. Ndeq mampu kadu isyarat, kadu ati. Ndeq mampu kadu ati, serpek pandiq, bokos, jauq juk masjid. Tukaq. Mati. Selesai masalah. Nah, artinya apa? Itulah kelonggaran syariat. Itulah kelonggaran di dalam pengaplikasian syariat. Itulah kemudahan di dalam menjalankan syariat. Cuman tiang pelungguh dakaq saq muraq laguq abot. Sebagian dengan berdalih, "Aku jaq ndeq sembahyang, kembe ndeq kerasi sembahyang." Yoh, berembe tadang dirasi sembahyang? Aku ndeq kerasi sembahyang, kembe uiq bulan saq uiq pacung sembahyang, lime telang samping. Pacung sembahyang, pupaq tepaling, mun ndeq kerasi sembahyang tiang. Engkah sembahyang sampai mangkin, abe 2 taun sembahyang, ndeq naraq bai doen ketelang. Berarti ndeq kerasi sembahyang. Salah orang kalau berdalih seperti itu. Solat bukan masalah rasi atau ndeq rasi, kewajiban kita kepada Allah. Paham? Nah. Nggih, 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 nggih. Ngiring. Berjamaah. Ada dua pertanyaan. Pertama, bagaimana kode orang itu akan memberikan isyarat kepada seorang imam kalau dia itu mau ikut berjamaah? Pada mesaq-mesaq mereka niki kan? Nah, lamun berjamaah kan tidak usah pakai kode. Nah, bagaimana caranya? Yang kedua, bagaimana status berjamaah bersama anak-anak yang belum baligh? Nah, pertama, di dalam berjamaah, yang paling penting untuk diketahui adalah seorang imam itu tidak wajib dia itu berniat menjadi imam. Nah, sendiq manjuk niki. Lamun jari imam, ndeq wajib ite saq jari imam pasang leq dalem niat, "Aku sembahyang fardu Isya jaring imam," ndak wajib. Sehingga kalau dia cukup dengan niat, "Aku sembahyang fardu Isya karena Allah," muq nie jari imam, tetap sah salatnya, berjamaahnya tetap sah. Tapi kalau jadi makmum, dia wajib menentukan diri sebagai makmum. Lalu bagaimana? Pelaksanaannya adalah di dalam kitab dikatakan dengan ditepuk pundak sebelah kanan. Araq kamaq niki, leq julu. Mesaq sembahyang, ite dateng. Eman-eman pahale berjamaah. Ya tepek lah. Tepek maraq niki. Nah, dengan saq tetepek maraq niki, dia paham. Ndeq nape demen tepek, am kembe nepek-nepek. Nah, berarti ndeq wah ngaji niki. Seolah lamun wah tetepek maraq niki, itu isyarat ada orang yang akan mengikuti dari belakang, yaitu makmum, araq makmum. Apakah dia akan merubah niatnya untuk menjadi imam? Tak perlu. Ndak wajib, bahkan ndak perlu. Bahkan andai miaq rubah niat menjadi imam, side sembahyang. Taghyirun niat ini depan. Yang membatalkan niat, yang membatalkan salat adalah taghyirun niat, berubahnya niat. Ndak perlu lanjut wah tun kadu niat mesaq oneq, karena yang wajib berniat berjamaah itu adalah makmum. Pelaksanaannya bagaimana? Berembe care tegaweq berjamaah lamun masih mesaq-mesaq? Kalau sendiri, imam di sini, makmum mesaqan, mbe len nganjeng. Contoh nusa. Contoh. Dia berdiri di sebelah kanan imam. Nah, maq niki. Hampir sejajar, cuman beda nen, juluan sekediq taoq tumit nen, imam. Dateng leq muri malik sekeq, mbe taoq posisin, tergantung keadaan. Lamun masih luas juk muri, berarti saq sekeq niki nganjeng pas leq murin imam. Nah, niki taoq nganjeng. Pelungguh tetep leq te. Demen nganjeng leq niki, Allahu Akbar, pelungguh saq pertame menjadi makmum baru, surut beberapa langkah ke belakang. Untuk sejajar dengan makmum yang di belakang. Lamun ada memungkinkan lain yaq surut juk muri. Lamun ndaraq linaq surut juk muri, julu linaq surut, berarti tiang dengan satu makmum saq maraq niki, tetep dia berdiri di sini, cuman imam maju ke depan. Adin sejajar nie leq muri. Nah, sehingga ada isyarat untuk memberikan koridor, memberikan isyarat bahwa kita akan menjadi makmum orang yang di depan ini. Nah, niki saq pertame. Saq kedue, salat berjamaah. Nah, salat berjamaah niki paling minim, paling sekediq. Paling sekediq salat berjamaah niki adalah satu imam, satu makmum. Bagaimana status makmumnya? Wa in kana walau bi ghairi balighun, meskipun ndeqman baligh, tetap dihukumi salat berjamaah. Dakaq ndeqman baligh. Boleh. Dakaq saq ndeqman baligh kance kanak-kanak. Bahkan itu dianjurkan. Untuk apa itu? Litarbiyatin, untuk pendidikan. Adin kasoq. Nah, tadi artinya apa? Tetap tehukumi jari salat berjamaah. Meskipun kanak kodeq jari makmum te leq muri. Nah, niki. Pas berarti due. Nusa, nusa? Nggih. Araq malik? Oh, lueq jari niki. Nggih, niki juluan. Oh iya, setelah sujud kita harus bangun atau berhenti sejenak. Maraq niki. Deme selesai sujud kedue kan? Sujud terakhir. Sujud terakhir. Allah. Nah, maraq niki pertame. Ada yang seperti ini, ada yang langsung dia bangun. Allah. Langsung tulis maraq niki. Nah, bagaimana yang lebih afdol yang seperti itu? Kalau kita melihat kitab Sifatus Sholatir Rasul, sifat-sifat sholat yang diajarkan oleh Rasul, Nabi itu kebanyakan gaweq demen aran selesai sujud, langsung nganjeng. Nah, laguq karena sudah semakin lemah, dia mentelah bai diriq. Sehingga araq basen almarhum Tuan Guru Syukron, tesiliq basen beliau, laguq sampai mangkin ndeq kuah naon taoq referensi. Sama araq niki care. Misalnya tue selesai sujud, Kak. Demen selesai sujud, Allah, saq julu luq lain maq niki. Julu lain. Tesiliq makruh hukum. Ah, saq kanggo adalah saq biase. Laguq saq paling afdal menurut almarhum Tuan Guru Syukron, demen selesai sujud, tetap momot. Allah. Langsung. Cuma niki. Langsung nganjeng. Itu yang paling afdal. Nah, mangkin yang dipertanyakan, bagaimana yang paling baik, apakah berhenti sejenak atau dia langsung naik ke atas? Yang paling baik mentelah seberaq tu. Bait tenaga untuk bangun ke atas. Nah, itu paling baik pelaksanaan setelah orang itu mau berdiri dari selesai melakukan sujud. Sujud niki kan pegawean rukun saq paling rapat seorang hamba dengan Allah. Paling rapat manusia dait Allah sujud, maka biluan dan pada sujud. Diniq saq becat lauq dalam sujud. Biluan sekediq sujud. Nah, wajib kentuk ini, kending. Wajib kentuk. Nah, irung, laeq leq Baturaq taoq ngaji tiang, muq berembe ande naq biluan irung ndeq kending ini. Sejengkal irung ini. Berarti ndeq niniq kentuk kending niki kan. Laguq ndeq naraq gitaq ke tiang. Pire leq ngelining ngelamang ngaji, edaq gitaq saq sejengkang irung niki ndaraq. Ande ni araq sejengkal irung, ah, nie tenaq sujud khusus tekalian juluq tu, cap kadu linggis, demen sujud tame irung kentuk kendingan. Ah, paling solah njeq niki nggih. Bait tenage selesai sujud mentelah langsung, laguq dendeq saq ngoneq laluq mentelah je batal sembahyang. Artinya berhenti yang biasa saja. Sama araq biasa dateng gawe. Cuman intinya bagaimanapun care, yaq langsung tuis ataupun yaq momot tidak mengganggu kepada solatnya. Ndeq mengganggu kene ke tiang. Apakah solat batal atau ndeq batal? Ndak ada. Tidak sampai membatalkan solat. Masalah afdal, terlalu banyak pendapat ulama. Laguq samuk ngamalan si dewek pribadi, saya tetap berhenti sejenak mengambil tenaga untuk bangun ke atas. Niki berdasarkan guru ke tiang almarhum Tuan Guru Haji Ahmad Syukron. Iliq niki sisi, beliau alumni Bodak. Cukup? Iya, kasih sikit, Ben. Kasih sikit. Aneh? Oh. Tahiyat awal dait tahiyat akhir. Mangkin jawab? Oh, nggih, maran jek bulan Lebaran lemaq. Posisi orang duduk dalam solat kan dua. Satu, duduk iftirash. Dua, duduk tawarruk. Oke, sekali. Cara duduk dalam solat itu dua. Satu, duduk iftirash. Lamun base Peraye aran tukul besentauq. Napi sin besentauq? Besentauq kadu lampak naen. Ie aran duduk iftirash. Yang kedua, duduk tawarruk. Mbe aran duduk iftirash? Duduk tahiyat awal dan duduk selak sujud pertama dan sujud kedua. Duduk iftirash. Mbe aran duduk tawarruk? Duduk kenyengket gaweq tahiyat akhir. Araq biden atau ndeq? Araq, mbe biden? Mangkin kembaraq. Araq serioq? Segera naq niat tukaq tukul. Jahit mijen dengan. Ha. Niki. Side. Side. Niki aran duduk iftirash. Riwayat pertama. Lampak naen saq kanan tepelekuq lantung ranggut. Namuq to, ya. Ah, merentah ustaz. Nggih, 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 nggih. Nah, niki aran duduk iftirash. Lampak naen saq kanan tepelekuq ranggut. Baun tepelusur masih paling solah tepelekuq. Tungkil teniki manggung iliq atas tomat lampak nai saq kiri. Paham? Niki aran duduk iftirash. Andem ndeq bau pemelekuq maraq niki, baun tepesilang. Silang maraq niki. Jarin posisi tungkil tengaq-tengaq tomat kanan, tomat kiri. Ie aran duduk iftirash. Lalu yang kedua, duduk tawarruk. Mbe aran duduk tawarruk? Lamun duduk tawarruk, lampak naem saq kiri, tamaq tun bawaq betis saq langan kanan, tungkil saq kiri nempel juk tanaq. Nah, niki aran duduk tawarruk. Lampak naem saq kiri tamaq juk bawaq betis saq kanan. Lampak naem kanan penganjeng maraq niki, ranggut milu melekuq. Karun saq kene ndeq tao endah. Ndeq teman bae selesai. Ndeq tao. Ndeq tao. Bares juluq masalah ndeq tao. Ha? Karun saq kene ndeq tao. Nah, niki, niki. Nah. Jarin tungkil kentuk juk napi aran tanaq, lampak nae saq kiri, tamaq juk bawaq betis saq langan kanan. Ie aran duduk tawarruk. Namuq mangkin unin ketuanan saq baruq. Napi? Ndaraq bide. Caren tukul tun tahiyat awal dait akhir. Ie pade doang. Ie pade doang. Bagaimana? Dia tidak mendapat pahala sunnah, cuman solatnya sah. Sembayang sah, laguq ndeq mauq pahale sunnah. Nah, ite saq mut kemelet, periduq-riduq pahale sunnah. Berembe lamun duduk tawarruk, tungkil langsung kentuk tanaq selapuqan. Meriaq tanaq. Meriaq. Ie jaq dikan aran duduk tawarruk, ya, ie aran duduk ape ni teparan ini? Ie aran tukul lepang aran. Ie aran ndeq aran duduk tawarruk. Tukul lepang pade karan niki. Nah, jadi yang beda itu adalah pelaksanaannya. Ini yang beda. Lamun bacaan dan lain-lain itu semua sama. Ndeq kanggo beketuan malik, karo uliq tiang. Lapah ku endah ini. Nggih, nggih, nggih. Ampurayan tiang, insyaallah lain kesempatan, mudah-mudahan diberikan kesehatan, keafiatan. Anden araq atur dewek kurang pas, kurang cocok, kari sekali dewek nelungsur agung ampure. Tampiasi atas segala perhatian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Matur tampi asih tiang sampaikan kepada Sanakda Al-Mukarram Al-Ustaz. Informasi untuk pengajian saq lemaq aru para jamaah yang tehadiri siq Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Muhammad Saleh, Tuan Guru Ila-Ila niki lemaq aru. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته.